Empreza públika Bee Timor-Leste sei kanaliza kanu bee foun iha bairru Sombrono, Aimutin Sentru. Jestór tékniku BTL EP hato'o kestaun ne'e tanba kuaze fulan lima ona komunidade iha aldeia Aimutin Sentru, bairru Sombrono, la asesu bee moos, tanba kompañia balun hadi'a hela valeta no estrada iha área refere. Situasaun ne'e obriga komunidade iha área ne'e tenke sosa bee husi karreta tanke sira hodi uza ba nesesidade loroloron, tanba la asesu bee moos husi empreza públika Bee Timor-Leste. Tuir jestór tékniku BTL EP, bainhira kompañia ne'e finaliza ona konstrusaun valeta iha área refere, BTL EP sei monta kanu kanalizasaun foun hodi bele distribui ba komunidade iha área ne'e. Ne'e kanu sira-ne'e iha tiha be, ema nia moru okos hotu. Entaun foin daudaun kompañia bá halo alargamentu, no mós halo ita-nia valeta. Drainajen ne'e, entaun ke'e sai ho kanu iha tiha valeta, entaun sira ke'e duni be, ita atu halo valeta bá ne'e. Drainajen bá ne'e, entaun kanu iha laran, kanu ne'e ke'e ona. Provizóriu ita taka natoon ita monta tiha ona tanke ba ita-nia komunidade sira atu kuru hela. Natoon sira ke'e ho ke'e valeta ne'e, entaun ita monta kedas tanke fatin rua ne'e. Ne'e maka depois ami koordena ho ami-nia parte be, kolega sira be, ita halo konta be, para bele haree fila fali para servisu tékniku ne'e monta tiha kedas tanke natoon iha altura ne'ebá. Maibé tuir komunidade Cipriano da Silva Freitas, durante ne'e komunidade mak sai vítima, tanba kompañia ho empreza públika Bee Timor-Leste la iha koordenasaun di'ak. Kela relevante entre kompañia ho BTL, ami husu komunidade halo komunikasaun, maibé até à data seidauk rezolve. Mas ha'u la hatene tanba saida mak seidauk rezolve. Maibé nesesidade bazikamente ne'e komunidade afeta hela ba bee, liu ba iha bee. Hanesan komunidade presiza nafatin fó hanoin ba iha parte relevante, liuliu ba iha kompañia ho BTL atu servisu hamutuk, bele aselera bee ne'e para komunidade bele asesu. Tanba bee ne'e mais prioridade liu ba nesesidade bazikamente. Komunidade Aimutin kontribui tebes ba iha prosesu dezenvolvimentu, kontribui, maibé presiza mós tau atensaun ba iha nesesidade povu nian. Aldeia Aimutin Sentru iha uma-kain 400 resin ho populasaun besik 2000. Maske daudaun ne'e parte empreza públiku Bee Timor-Leste instala ona tanke profil rua iha área ne'e hodi fasilita bee moos ba komunidade, maibé la enxe bee. Tuir observasaun GMN, kompañia ne'ebé responsabiliza ba obra ne'e uza karreta tanke hodi rega estrada hodi redús rai-rahun, maibé profil rua ne'ebé BTL EP instala iha fatin ne'e la enxe bee. Ekipa kobertura, GMN.